Mawu viwoe. Je parle aux enfants de Dieu. Mègatrɔ le Yesu yome o. Ne te détourne pas de Jésus. Mègagblẽ Yesu ɖi o. N'abandonne pas Jésus. Mègagbe nu le Yesu gbɔ Ne o. renie pas Jésus. Ɣeyiɣi sesẽ me boŋu ye wokuna ɖe Yesu ŋuti. C'est dans les moments les plus difficiles qu'on s'accroche à Jésus. Maka ɖe dzi na wò ne ku ɖe ŋutia. J'aimerais te rassurer, lorsque tu t'accrocheras à lui, Womebiana Mawu se be ɖeke le dzawɔe ɖo. On ne demande pas à Dieu comment vas-tu le faire. Mele ka ɖe dzi na wò be ne ku ɖe eŋutia. Je te rassure que lorsque tu vas t'accrocher à lui, Egbe o la ɖu ŋukpe. Aujourd'hui tu peux être confus, Etsɔ o magaɖu ŋukpe o. Mais demain tu ne seras plus confus. Mawu nenɔ nye kpɔ. Que Dieu soit avec toi. Wò ŋku katã, wò susu katã nenɔ dziƒo dzi. Que tous tes yeux soient rivés sur le ciel. Ah, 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 ah. Etona blemato. Atona. Oh, Etona Israel. Oh. Atona. Gaƒoƒo ya mea, medi be wò susu katã nenɔ dziƒo dzi. En ce moment, que toutes tes pensées soient sur le ciel Susuwo meganɔ afi bu o. Et que tes pensées ne divaguent pas. Susuwo katã nenɔ Yesu dzi. Que toutes tes pensées soient sur Jésus. Ɛ, nɔ ɖokuiwò kpɔm le amenuveve fiazikpui ya ŋgɔ. Regarde-toi devant le trône de grâce. Oh. Yesu tɔ na blematɔ. Atɔ, atɔ na miawo hã. Etɔ, etɔ na Israel. Atɔ na Ah, Jesus. Etɔ na Israel. Atɔ na Etɔ na Israel. Yesu atɔ na mia. Etɔ na Israel. Etɔ na kwa atɔ na wò hã. Qui va te répondre. Yesu tɔ na Israel. Atɔ na mia. Aƒetɔ tɔ na Israel. Atɔ na mia. Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Meɖe kuku míado gbe ɖa afi sia afi nèlea. Partout où tu es actuellement, afi sia afi nèle le gaƒoƒo ya mea, wɔ ɖeka míado gbe ɖa. Mída akpe na wò Mawu, lɔlɔ̃ ƒe Mawu, amenuveve ƒe Mawu. Míaƒe sitsoƒe, mía notre refuge. Akpe na wò le gaƒoƒo ya me le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Akpe na wò le mía dometɔ ɖe sia ɖe, nɔvi ɖe sia ɖe, tout frère, toute sœur connecté en ce moment. Yesu mi da akpe le mía dometɔ ɖe sia ɖe ƒe agbe ta. E, Aƒetɔ, mígatsɔ ɣeyiɣi yiwo ke míawɔ le ŋkuwò me le amenuveve fiazikpuia ŋgɔa gblẽ ɖe asiwò me. Mègana wòanye ɣeyiɣi dzodzro na mía dometɔ ɖeke o. Que ce petit temps, Seigneur, que nous allons passer avec toi devant ta face, devant le trône de grâce, ne soit pas vain dans la vie de ce frère, de cette sœur, au nom de Jésus. Esprit de Dieu, prends le contrôle de toutes choses. Gbɔgbɔ kɔkɔe va xɔ nu sia nu ƒe zi me. Mitsɔ connexion gblẽ ɖe asiwò me. Gbɔgbɔ kɔkɔe agbe ne ɖo connexion me le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Amen. Míawoe gazɔ va míaƒe gododo gbedodoɖa ƒe gododo yi ke míeyɔna be Lève-toi et prie tso eye na do gbe ɖa. E, egbe le nye ŋkeke evelia na mí le e, mois de novembre ƒe gbedodoɖa ya me. Etsɔ dzo ɖa gbe va yia ye mídze gbedodoɖa gɔme. Egbea ele nye deuxième jour, ele nye ŋkeke evelia. E, zi ɖeka medo woe zɔ nɔ afi sia afi nèlea, mebia Mawu ƒe amenuveve na wò. Mawu si ke wɔa nyuie na amea, medo gbe ɖa be Mawu newɔ nyuie na wò le ŋdekanye ya le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Le Togo le gaƒoƒo ya mea, ekpɔtɔ miti ame atɔ̃ ela ƒo fɔfɔ me gatɔ̃ le Togo. Il reste encore 5 minutes et il va sonner 5 heures GMT, heure du Togo. Je demande la grâce de Dieu pour toi partout où tu es actuellement et tu es connecté à notre page Facebook et tu participes aussi à ce projet de prière. Aujourd'hui, c'est le deuxième jour. Grâce, faveur divine sur ta vie au nom puissant de Jésus. Zi ɖeka le do nu se mía dometɔ ɖe sia ɖe mía aimer programme mía partager les groupes Facebook wo me mía mentionner mía xɔlɔ̃wo mía inviter mía xɔlɔ̃ mía nɔvi bubuwo hã be woakpɔ gome le amenuveve ya me le ŋdekanye ya meɖe kuku ne garde pas cette grâce pour toi seul. Partage dans les groupes Facebook, invite des amis, mentionne des amis, que cette grâce touche aussi d'autres vies ce matin au nom de Jésus. Ye megale do nu se mía nɔnɔewo bena míanɔ du kaka yi ɖe nuwuwu. Amen. Et kɔsiɖa ya mea, le thème de cette semaine, míaƒe tanya le kɔsiɖa ya mea, le français gbe mea, le secours me vient de l'Éternel. Nye xɔname atso Yehowa gbɔ. Eye nyi míaƒe tanya. C'est en même temps notre verset du mois de novembre, tiré de Psaume 121, le verset 2. Tanya ya eye kpoe nye e, Salomo 121 kpukpui evelia eye ganye míame tanya eye ganye mawunya kpukpui yi ke míetsɔ le zɔn le mois de novembre ya me. Mawu ƒe xɔname, le verset parle du secours, du salut, de l'aide, the help of the Lord. Ça parle ele ƒo nu so Mawu ƒe xɔname ŋuti eye míaƒe mɔkpɔkpɔ, míaƒe gbedodoɖa le mois de novembre ya mea, enye be ɖe mí katã mía expérimenter meɖe kuku se nya ya nyuie ɖe me be míaƒe gbedodoɖa míaƒe mɔkpɔkpɔ enye bena le mois de novembre ya mea ewo yi ke le suivre m le gaƒoƒo ya mea a expérimenter, a vivre Mawu ƒe xɔname enu yi woyɔna be Mawu ƒe xɔname, ce qu'on appelle le secours de l'Éternel. O maganye ese la quoi evɔ o. Tu ne vas plus seulement te contenter des témoignages des autres. Non, il est. temps que toi-même tu vives la chose, que tu goûtes à ce secours de l'Éternel. Je prie pour toi ce matin. Tous les domaines de ta vie qui ont besoin de cette visite spéciale du Seigneur, je prie que le Seigneur agisse, que le Seigneur se manifeste, que la grâce du Seigneur fasse de nouvelles choses dans ta vie maintenant au nom de Jésus. Amen. Mele gbe dom ɖa ɖe tawò le ŋdekanye ya. Medo gbe ɖa ɖe tawò mebe ewetri ya mea, míaƒe tanya ele ƒo nu ƒo ku ɖe Mawu ƒe xɔname ŋuti. Ame kae le ye mehiã Mawu ƒe xɔname o? Ame sia ame, ewò, enye, mí katã míhiã Mawu ƒe xɔname le míaƒe agbe ƒe domaine vovovowo mea. Nous avons besoin, míhiã Mawu ƒe xɔname. Yehowa ƒe xɔname netu wò fifi le afi sia afi yi nèle. Nɔnɔme sia nɔnɔme yi me nèle, nu sia nu yi me tom nèle, eto yiwo ke sali nye le ŋgɔwò, Yehowa ƒe xɔname netu wò fifi la, neɖe wò le nɔnɔme gbegblẽ ɖe kpekpe me le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Eye medi be le kɔsiɖa ya me, semaine de prière ya mea, sois déterminé. Ele sia, tso nya me, décider be game su be nye hã maɖɔ Mawu ƒe xɔname kpɔ. Me maganye amewo ƒe ɖaseɖiɖi koe míanɔ se o. Ao. Mebe game su be ɖaseɖiɖi nenɔ wò ŋutɔ, ewò, ewò, ɖaseɖiɖi nenɔ wò ŋutɔ asiwò. Amen. Notre verset, míaƒe kpukpuia, c'est Psaume 121, le verset 2. Salomo 121 kpukpui evelia ye mele do ŋusẽ, mekpɔtɔ le do ŋusẽ mía dometɔ ɖe sia ɖe be le wetri ya mea, lis, médite le Psaume 121. Trouve un temps, discipline-toi. Kpɔ ɣeyiɣi ɖe ɖe, c'est huit versets seulement. Gbɔ dzi ɖe améditer, axlẽnɛ, ade ŋugble le Psaume 121 ya ŋuti. Maka ɖe dzi na wò, Mawu ela ɖe nu fia wò ne ele xlẽa. Soyons des chrétiens lecteurs de la parole de Dieu. Wò ŋutɔ naxlẽ na Mawunya eye míanɔ agbe le enu. Mawu ato me awɔ nyuie na wò. Ŋde ya hã mígadza yi edzi, mídza do gbe ɖa. Nous allons prier. Ta medo ŋusẽ mía dometɔ ɖe sia ɖe afi sia afi nèlea, ele wò xɔdɔ me ye o, ele ʋu me ye o, nɔ gbɔgbɔ ɖeka ya me kple mí. Eye ne gbedodoɖa ƒe game ɖoa, medo ŋusẽ wò be nàdo gbe ɖa kple kutrikuku. Mele ka ɖe dzi na wò be nu sia nu, nu sia nu míaƒe Mawu te ŋu wɔnɛ. Eye Mawu awɔ nyuie na ame aɖe kokokoko le ŋdekanye ya. Medo gbe ɖa be ewòe wòanye le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Kɔsiɖa ya me ƒe programme etsɔ dzoɖagbe mído gbe ɖa 4h45 GMT. Egbe braɖagbe míla do gbe ɖa 4h45 GMT. Etsɔ hã ye míawu enu yawoɖagbe. Megale do ŋusẽ wò ke partage dans les groupes Facebook, partage dans les groupes Facebook, mentionne des amis, invite des amis, mía nɔvi bubuwo hã wonekpɔ gome le amenuveve ya me. Mekpɔtɔ le rappeler mebe ɖe thème ya, le secours de l'Éternel. Manye parole gbɔlo, simple parole ye míaxlẽ, míaxlẽ koa evɔ la ao. Ao, eɖo la va eme, ne va eme le agbewo me. Je prie, je continue de prier pour toi. Mekpɔtɔ le gbe dom ɖa ɖe tawò fifi la bena Mawu ƒe nya ya, tanya ya, que ce thème s'accomplisse exactement dans ta vie au nom puissant de Jésus. Au nom puissant de Jésus. Ta zã ɖe ya, nous allons faire la lecture biblique. Et après la lecture biblique, nous allons rentrer dans la prière. Míaxlẽ nu le Biblia me. Ne míwɔ nu xexlẽ le Biblia me vɔ koa, míage ɖe gbedodoɖa me. Míage ɖe gbedodoɖa me. Ta megakpɔtɔ le do ŋusẽ mí. Hein, je t'encourage, partage la prière ce matin. Partage avec d'autres personnes. Partage dans les groupes. Hein, partage maintenant. Mawu neyra wò. Et Amen. Míaxlẽ nu le Biblia me. Nous allons faire la lecture biblique ce matin. Nous allons lire. Míaxlẽ nu le Biblia me. Míaxlẽ nu le Biblia me. Le secours qui vient de l'Éternel. Xɔname si tsona Yehowa gbɔ. Kpekpeɖeŋu. En anglais mea, help of God. Kpekpeɖeŋu yi ke tsona Mawu gbɔ. Eya ŋutie míaƒe tanya ele ƒo nu ƒo ku ɖo. Amen. Ye maɖe gɔme na wò ɖeke bena ne wole ƒo nu ku ɖe Mawu ƒe xɔname ŋutia, hein, quand on parle du secours de l'Éternel, on parle du salut de l'Éternel. Ye kpekpeɖeŋu alo xɔnamewo le xixe ya me vovovo. Xɔname vovovowo le xixe ya me. Ye source afi yiwo ke amegbetɔ dina xɔname lea, wo sugbɔ. Amegbetɔ dina xɔname le amegbetɔ buwo nɔvi amegbetɔwo gbɔ. Edina be amegbetɔ ye nɔvi bubuwo, ye be frère, ye be sœur, ye be famille, ye be xɔlɔ̃wo wo ne kpe ɖe ye ŋuti ne ele hiã me. Ame ɖewo dina kpekpeɖeŋu tso gbɔgbɔ vɔ̃wo gbɔ. Certaines personnes vont chercher de l'aide, vont chercher le salut, le secours auprès des idoles. Ke ŋgbɔe Mawu ƒe xɔname hã le. Ye magblɔ na wò le ŋdeke ya be Mawu ƒe xɔnamea, Yesu ƒe xɔname, précisément le secours qui vient de Jésus. Eye nye xɔname nyuietɔ. Ele se nya. Le meilleur, le secours par excellence. Incomparable, un secours incomparable, secours de qualité, de haute qualité. Eye nye xɔname yi ke tsona Yesu gbɔ. Ele se nya. Ta ne míadi xɔname, míakpɔ mɔ na xɔname kpekpeɖeŋu le wetri ya mea, medo ŋusẽ wò be kpɔ mɔ na Yesu ƒe kpekpeɖeŋu. Ele se nya. Kpɔ mɔ na xɔname si ke tsona Yesu gbɔ. Amen. Etso ame gblɔe na wò be xɔname ya ecouvrir amegbetɔ ƒe domaine ɖe kpekpe. Xɔname yi ke tsona Yehowa gbɔ, le secours qui vient de l'Éternel couvre le domaine spirituel de la vie de l'homme. Xɔname yi ke Mawu nana, xɔname yi ke Yesu nana, enana ŋuɖoɖo na amegbetɔ ƒe problème spirituel, gbɔgbɔme kuxe ɖe sia ɖe yi ke amegbetɔ te ŋu ɖo na, enana ŋuɖoɖo nɛ. Kpekpeɖeŋu yi ke Yesu nana, ekpena ɖe ame ŋuti le ŋutilã me hã. Kpɔɖeŋu dɔléle, edana dɔ ɖe kpekpe. Le secours de l'Éternel, le secours que nous avons en Jésus guérit toutes les maladies humaines. Eye wote ŋu dana, eye womete ŋu dana o hã. Yesu ƒe kpekpeɖeŋu ya eɖena wo katã ɖa. Yesu ƒe kpekpeɖeŋua ete ŋu restaurer na amea financièrement. Yesu ƒe kpekpeɖeŋua e restaurer na ame ƒe srɔ̃ɖeɖe. Medo gbe ɖa ɖe tawò be Yesu ne restaurer wò le ŋdekanye ya. Domaine ɖe kpekpe le agbewo mea, que le secours que l'Éternel donne, ce merveilleux et bon secours de l'Éternel, que ce secours te touche, te visite maintenant au nom de Jésus. Amen. Rapidement, nous allons faire la lecture biblique. Nous allons faire la lecture biblique. Nous allons relire encore notre verset, le psaume 121. Psaume 121. Si tu as ta Bible avec toi, je te demande de la prendre. Nous allons lire la parole de Dieu rapidement. Le psaume 121, le psaume 121, le verset 2. Le secours me vient de l'Éternel qui a fait les cieux et la terre. Eʋegbe me ebe nye xɔname atso Yehowa, dziƒo kple anyigba wɔla gbɔ. Amen. Medi be megblɔe be le gɔmedzedze me mele gblɔe nɔ be soyons déterminés, sois plus que déterminé. Hein? To afɔ aito seŋu be I have to experience meɖo la awɔ xɔname ya ƒe numetoto nye ŋutɔ ye eƒe ɖaseɖiɖi ɖo la nɔ asinye. Ta ŋdeke nye ya egbe yi ke mi le dza do ɖa veve ɖea, nous allons prier enu yiwo ke la xe mɔ na Mawu ƒe xɔname le míaƒe agbe me. Nous allons prier contre tout obstacle et plus précisément. La vie de péché, les péchés que nous commettons, les erreurs que nous commettons et qui ne sont pas sans conséquences. Nous allons lire aussi Ésaïe chapitre 59. Ésaïe chapitre 59. Ésaïe chapitre 59, verset 1 et verset 2. Esaïe ƒe agbalẽ 38 kpukpui gbãtɔ kple evelia. Esaïe ƒe agbalẽ 39 kpukpui gbãtɔ kple evelia. Mebe egbea mi le dza do gbe ɖa. Nous allons implorer la miséricorde de Dieu. Be ne ɖe miame nu vɔ̃wo ɖa, miame nu vɔ̃wo wonyina mɔxenu eye wetri amea ne mi menɔ ŋudzɔ ame ɖe ƒe nu vɔ̃ la xe mɔ be amea ma expérimenter Mawu ƒe xɔname o. Ta ŋdeka nye ya mi le dza do gbe ɖa be míaƒe agbenɔnɔ megavo be mele ƒo nu ƒo tso nu vɔ̃ ŋuti o. Nous devons dénoncer le péché. Nous devons parler de la repentance. C'est pour ton bien, c'est pour mon bien. Hein, egbea, c'est difficile d'aborder ces sujets spirituels. Vɔ ne mi megblɔe oa, hein, ne mi megblɔe oa, mi le woe, mi le gblẽ dome. Nous devons toucher le péché, dénoncer le péché. Et miawu awɔ yɔyɔ na mía nɔnɔewo be miatrɔ dzime be Mawu nave mía nu. Amen. Ésaïe 59, versets 1 et 2. Je vais lire en français seulement. Ne eʋegbe Biblia la me ɖe sia, tu peux lire ahlẽ le eʋegbe me. Esaïe ƒe agbalẽ 38 kpukpui gbã kple evelia. Afi ma Biblia gblɔ, et la Bible dit, je lis en français, la Bible dit, non, la main de l'Éternel n'est pas trop courte pour sauver. Non, la main de l'Éternel n'est pas trop courte pour sauver, ni son oreille trop dure pour entendre. Ni son oreille trop dure pour entendre. Le verset 2. Mais ce sont vos crimes qui mettent une séparation entre vous et votre Dieu. Mais ce sont vos péchés qui mettent une séparation entre vous et votre Dieu. Ce sont vos péchés qui vous cachent sa face et l'empêchent de vous écouter. Nous allons rapidement lire en hébreu. Nous allons rapidement lire en hébreu. Kpukpui gbãtɔ le ʋegbe me ale gblɔ be kpɔ ɖa Aƒetɔ ƒe abɔ mele kpui akpa be mate ŋu axɔ na ame o. Eƒe to meku be mate ŋu ase nu o. Kpukpui velia. Ke boŋ míaƒe vodadawoe klã mía kple mía Mawu dome eye míaƒe nu vɔ̃woe ɣla eŋkume ɖe mí ale be megasea míaƒe nya o. Mawu neve nye kple wo nu le ŋdeka nye ya. Mídza do gbe ɖa ye mele gblɔ bena ŋdeka nye ya míedza do gbe ɖa veve ɖe atite ɖe míaƒe nu vɔ̃wo ŋuti. Biblia be na ame ɖe gblɔ be nu vɔ̃ mele ye ŋuti oa, ekema amea alakpatɔ ye ye amea wɔ Yesu hã wòzu alakpatɔ. Ye Biblia be 1 Jean 1:9 ebe vɔ ne mi lɔ̃ ye mi ʋu míaƒe nu vɔ̃wo mea be enye nuteƒewɔla kple dzɔdzɔetɔ be ela tsɔ míaƒe nu vɔ̃wo ke mí. Ta mídza ge ɖe gbedodoɖa me ya mebe ŋdeka nye ya surtout nous allons prier nu vɔ̃ ɖe kpekpe yi ke la di be yeanɔ míaƒe agbe me yeaxe mɔ na Mawu ƒe asi ya empêcher Mawu ƒe asi be ma se manifester, ma se concrétiser le enye kple woƒe agbe me oa. Nous allons implorer le sang de Jésus ce matin. Nous allons implorer le sang de Jésus. Ta miele ɖo gbedodoɖa ƒe game ya. Miele ɖo gbedodoɖa ƒe game. Ye d'abord do ŋkɔa me di be adakpe na Mawu. Dakpe na Mawu le agbewo ta le gaƒoƒo ya me. Afi sia afi ne lea, dakpe na Mawu. Miele ɖo gbedodoɖa ƒe game ya. Dakpe ne le agbewo ta. Dakpe na Mawu le ŋkeke ya ta. Merci Seigneur Jésus. Yesu me dakpe na wò le gaƒoƒo ya me. Mi le dakpe na Mawu ya. Mi le dakpe nɛ le eƒe amenuveve yeƒe lɔlɔ ta. Ena miagbe mavɔ. Akpe dada ye. Dze. Ɖela ɖe mi tso ku me. Ne nya ha koa di ha akpedada na Mawu meganɔ. O akpedada ye dze nɛ. Akpedada, akpedada, eya ye dze na wo Yesu. Ye le da akpe na Yesu le gaƒoƒo ya me. Awo ye dze nɛ. Awo ɖela ɖe mi tso ku me. Yesu eɖe nye kplo tso ku me. Ena míagbe mavɔ. Akpedada ye. To akpedada nɛ gblɔ nɛ be Yesu meda akpe na wò fifi la. Afi sia afi nèle ato akpedada na Mawu gblɔ be Yesu akpe na wò. Yesu meda akpe na wò le agbenye ta le ŋdekanya ya. Yesu meda akpe na wò fifi la le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Ɖela Yesu akpe na wò le agbenye ta. Ame aɖe nedo gbe ɖa alea. Prie, prie. Dis Seigneur Jésus, merci pour ma vie. Seigneur Jésus, merci pour cette journée. Seigneur Jésus, merci pour ta grâce dans ma vie. Merci pour ton amour, ta miséricorde, ta faveur. Merci Seigneur Jésus pour ta compassion. Yesu akpe na wò. Yesu mi da akpe na wò le ŋdekanya ya. Da mi da akpe na wò elabena ewòe kpɔna mía ta. Mi da akpe na wò elabena elé be na mí. Mi da akpe na wò elabena etsɔ wò asi tsɔ mía dzi. Yesu ewòe kpɔa mía ta, ewòe kplɔa mí, ewòe eléa míaƒe asi gasia game. A akpe na wò ɖela Yesu. S'il te plaît, prie. Meɖe kuku do gbe ɖa. Kplɔ mía ɖo eye nàdo gbe ɖa. Nous t'élevons Seigneur, nous t'honorons Saint-Esprit. Le kalabo shakalaba raba katalababa. Míeda akpe na wò ɖela Yesu. Míekafu wò le ŋdekanya ya. Míesubɔ wò. Meɖe kuku do gbe ɖa da akpe nɛ. Da akpe nɛ ɖe agbewo ta. Da akpe nɛ ɖe ŋkeke ya ta. Da akpe nɛ ɖe kɔsiɖa ya ta. Da akpe nɛ ɖe mois de novembre ta. Da akpe nɛ. Eh, nous ne pouvons pas manquer de sujet pour lequel nous devons remercier le Seigneur. Il y a tellement de raisons pour lesquelles nous devons dire merci au Seigneur. Da akpe nɛ le aƒewò ta. Remercie le Seigneur pour ton foyer. Remercie le Seigneur pour la vie de ton conjoint. Dis merci au Seigneur pour la vie de tes enfants. Da akpe nɛ, da akpe ame ɖe ne da akpe na Mawu le gaƒoƒo ya me. Que le Seigneur nous accorde une atmosphère de gratitude. Le kabo shalabakatadaboya. Rimakalabashakaya. Seigneur Jésus, merci. Dis-lui merci. Gblɔ nɛ be akpe la. Ne mi le agbea, menye míaƒe nunya ye o. Ne mi le agbea, menye míaƒe hlɔhlɔ̃, míaƒe agbagbadzedze ye o. Ao. Nous ne sommes pas vivants parce que nous sommes intelligents. Nous ne sommes pas vivants parce que nous sommes puissants. Non. It's all about grace. Tout est grâce. Tout est grâce. Merci Seigneur Jésus. Merci Seigneur Jésus. Merci pour la vie de ce frère qui nous suit, qui est connecté actuellement. Merci pour la vie de cette sœur aussi qui est connectée et qui nous suit. Merci pour tes œuvres magnifiques, tes œuvres qui ne cessent jamais dans nos vies. Akpe na wò ɖela Yesu, gasia gamea, ele wɔ dɔ le míaƒe agbe me, ele kpɔ mía ta, ewòe kpɔna frère ma ta, ewòe kpɔna sœur ma ta, míaƒe aƒewo, míaƒe srɔ̃ɖeƒewo, míaƒe dɔwo, mída akpe na wò ɖe ɖe sia ɖe ta le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me míedo gbe ɖa le. Nous avons prié au nom de Jésus. Medi be míagado gbe ɖa, nous allons encore prier ce matin. Da akpe nɛ le aƒewò ta. Remercie le Seigneur pour ta maison, pour ta famille, pour ton conjoint, pour tes enfants. Ame ɖe ne da akpe na Mawu fifi la, da akpe na Mawu le aƒewò, wò ƒome, dzilawo, etɔwò, enɔwò, esrɔ̃wò, eviwò, nɔviwò, famillewo. Da akpe na Mawu le wo ta le gaƒoƒo ya me. Mègamia nu o, ne sois pas distrait, ne sois pas nonchalant. Hein, prie de façon fervente, prie comme Anne ce matin. Merci Seigneur, mída akpe na wò, akpe na wò le míaƒe dzilawo, mía tɔ, mía nɔwo, mía srɔ̃wo, mía viwo, míaƒe amedzesiwo, nos collègues de service, nos amis, míeda akpe na wò le wo katã woƒe agbe ta le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Tu es digne d'être élevé, tu es digne d'adoration, tu es digne de louange. Yesu akpe na wò, míeda akpe na wò le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Merci Seigneur, merci pour tes œuvres au nom puissant de Jésus. Mashakabarakatabaya. Ribabaya kabaya. Míedo gbe ɖa le Yesu ƒe ŋkɔ me. Mígadza yi edzi míado gbe ɖa ye mebe ŋdeka nye ya míedza nyrɔ mía ɖokui ɖe Yesu ƒe ʋu me. Eɖo la nyrɔ ɖokuiwò ɖe Yesu ƒe ʋua me. Bena Yesu ƒe ʋu neɖe míaƒe nu vɔ̃wo katã ɖa. Que le sang de Jésus nous débarrasse, enlève tous nos péchés, nos iniquités, nos dérapages, nos faiblesses ce matin au nom de Jésus. Tɔ gbedodo ɖa gblɔ bena ɖela Yesu, metsɔ ɖokuinye nyrɔ ɖe ʋua me, menyrɔ ɖokuinye ɖe wò ʋu me le ŋdeka nye ya. Do gbe ɖa, tɔ gbedodo ɖa afi sia afi nèlea, ɖe kuku ɖe wò nu vɔ̃wo ta. Ɛ, nu vɔ̃ sia nu vɔ̃ yi ke la nɔ míaƒe agbe me, a eye la xe mɔ bena míma expérimenter Mawu ƒe xɔname oa? Ao, ao, ao. Le ŋdeka nye ya, Yesu ƒe ʋu neɖee ɖa. Yesu ƒe ʋu nekɔ ŋutiwò afi sia afi nèle. Ta do gbe ɖa. Confesse tes péchés en ce moment. Ʋu ɖokuiwò me na Mawu fifi la. Do gbe ɖa míaƒe nu vɔ̃wo, ɛ, míaƒe agbe manyomanyo nono, míaƒe adzeɖaɖa, míaƒe efififi, ɛ, míaƒe matrewɔwɔ, ahasiwɔwɔ, alakpadada kple tɔwo, ɛ, mía ame ɖewo mí melɔ̃na mía nɔviwo o, mílé fu mía nɔviwo, mía ame ɖewoa míbiana ŋu mía nɔviwo. Do gbe ɖa gblɔ be menyrɔ ɖokuinye ɖe Yesu ƒe ʋua me. Do gbe ɖa gblɔ be Yesu ƒe ʋu kɔ ŋutinye fifi la. Yesu ƒe ʋu ɖe nye nu vɔ̃ ɖa. Lebro shalaba kalaba shanda rakata. Do gbe ɖa, meɖe kuku do gbe ɖa afi sia afi nèlea do gbe ɖa. Tsɔ ɖokuiwò nyrɔ ɖe Yesu ƒe ʋua me. Gblɔ be Yesu ƒe ʋu kɔ ŋutinye. Yesu ƒe ʋu kɔ ŋutinye, kɔ nye nuyiwo ŋuti fifi, kɔ nye dzi ŋuti fifi. Ame ɖe nedo gbe ɖa ya veve ɖe. Prie de façon sérieuse, demande le sang de Jésus, que le sang de Jésus te purifie, que le sang de Jésus te sanctifie ce matin. Ah, que le sang de Jésus enlève toutes nos iniquités, nos dérapages, nos erreurs, nos désobéissances. Que le sang de Jésus agit maintenant au nom de Jésus. Kɔ mía ŋuti ɖela Yesu, míele ŋkuwò me, tsɔ ʋua dzra mí ɖo. Yesu, tsɔ ʋua dzra mí ɖo, dzra frère ɖe ɖo, dzra sœur ɖe ɖo. Ɛ, mía ame yiwo ke míenyi kluvi na nu vɔ̃, mía ame yiwo ke nu vɔ̃ ekplibɔ mí, le péché nous a paralysé. Mído gbe ɖa le Yesu ƒe ŋkɔ me. Yesu ƒe ʋu agit. Sang de Jésus, agis maintenant au nom de Jésus. Sang de Jésus, précieux sang de Jésus, agis, purifie-nous, purifie-nous, sanctifie-nous ce matin au nom puissant de Jésus. Meɖe kuku do gbe ɖa, je t'encourage à prier ce matin. Ne te décourage pas, n'abandonne pas. Prie de façon sérieuse, prie de façon fervente, que le sang te sanctifie, que le sang de Jésus te purifie ce matin. Do gbe ɖa veve ɖe gblɔ be Yesu ƒe ʋu kɔ ŋutinye le ŋdeka nye ya. Yesu ƒe ʋu dzram ɖo le ŋdeka nye ya. Si nous lisons le psaume 32, psaume 32, le verset 1 et 2. Psaume 32, le verset 1 et 2. Le psaume écrit par David, le psaume 32. Heureux l'homme, heureux celui à qui la transgression est remise. Heureux celui à qui la transgression est remise, à qui le péché est pardonné. Heureux l'homme à qui l'Éternel n'impute pas d'iniquité et dans l'esprit duquel il n'y a point de fraude. Ah, Biblia le gblɔ be ɖe be woayra ame si ke Mawu tsɔ yeƒe nu vɔ̃ tsɔ ke. Medi be nye kple wò le ŋdeka nye ya míanɔ ame yayra yawo dome. Ele sea ta il n'y a pas de péché que le sang de Jésus ne peut pas enlever. Yesu ƒe ʋu. Biblia be eɖena nu vɔ̃ sia nu vɔ̃ ɖa. Do gbe ɖa gblɔ be menyrɔ ɖokuinye ɖe ʋu kɔkɔea me. Yesu ƒe ʋu kɔ ŋutinye. Yesu ƒe ʋu dzram ɖo. Yesu ƒe ʋu wɔm dzadzɛ. Yesu ƒe ʋu wɔm kɔkɔe le ŋdekanye ya. Do gbe ɖa afi sia afi nèle ame ɖe kuku do gbe ɖa. Malakatalaba shakalabaya. Rebreka barata lakata libo shalamakata. Ah, Yesu ƒe ʋu. Sang de Jésus agit maintenant. Précieux sang de Jésus agit maintenant au nom de Jésus. Agit dans la vie d'un frère, agit dans la vie d'une sœur, agit dans nos vies ce matin. Le sang de Jésus purifie-nous, lave-nous, enlève tous nos péchés, nos iniquités, enlève notre hypocrisie, nos vies d'hypocrisie. Délivre-nous, libère-nous. Sang de Jésus. Malakatabosha. Ribaya. Míedo gbe ɖa le Yesu ƒe ŋkɔ me. Mígadza yi edzi míado gbe ɖa. Nous allons encore prier. Míado gbe ɖa. Míame ɖewoa míenyi esclave na nu vɔ̃ ɖewo. Ne wò ŋutɔ eyi susu me fifi koa, ne ede ŋugble, ne emédite, quand tu médites ta vie, tu sais que tu es esclave d'un ou de certains péchés. Mi le dza do gbe ɖa. Nu vɔ̃ yiwo katã mi nyi kluvi na, nu vɔ̃ sia nu vɔ̃ yiwo mi nyi kluvi na, woƒe ka ne tso le míaƒe agbe me fifi la. Nu vɔ̃ ɖe kpekpe yi nenye kluvi na, do gbe ɖa. Wò ŋutɔ edze si ahasiwɔwɔ ya, matre ya, ekɔdada, edzrewɔwɔ ya, dzikudodo ya. Egbe ŋkeke kpɔtɔe yawo dans ces derniers jours. Esprit de la pornographie, esprit de la masturbation, esprit de la fornication, de l'adultère. Gbɔgbɔ vɔ̃ yawo dze aglã ŋkeke kpɔtɔe yawo. Do gbe ɖa ne nye kluvi na nu vɔ̃ ɖea. Do gbe ɖa afi sia afi nèlea, wò ŋutɔ sama nu vɔ̃ wa na Yesu. Gblɔ bena, Metsɔ Yesu ƒe ʋu, metso ka le nye kpakple nu vɔ̃ ya dome. Ne efi fifia, gblɔ bena, Le Yesu ƒe ŋkɔ mea, metso ka le nye kpakple efififi dome. Do gbe ɖa afi sia afi nèle. Prie partout où tu te trouves maintenant. Do gbe ɖa lemo shekatalaba rakatabaya reketekebe. Sang de Jésus, sang de Jésus, coupe tout lien de péché dans nos vies, les péchés mignons, ces péchés dont nous sommes des esclaves. Nous sommes devenus des esclaves de ces péchés. Nous brisons leur domination maintenant. Nous détruisons la domination du péché dans nos vies. Mi gba nu vɔ̃ ƒe dziɖuɖu le míaƒe agbe me fifi la le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Esaïe chapitre 59 ke mi xlẽ ebe nu vɔ̃ ezuna egli emana mi ɖa tso Mawu gbɔ ye nana bena Dieu n'entend plus, Dieu n'exauce pas nos prières. Vɔ ŋdekanye ya tout doit changer. Ça doit changer ce matin. Do gbe ɖa be nu vɔ̃ sia nu vɔ̃ yi menye kluvi, menye esclave na, wòte nam ɖe toa, metsɔ Yesu ƒe ʋu, metso yeƒe ka fifi la, metso nu vɔ̃ ƒe ka le agbenye me. Kemaranda leba shakata. Do gbe ɖa, do gbe ɖa, s'il te plaît, do gbe ɖa afi sia afi nèlea, do gbe ɖa le Yesu ƒe ŋkɔ me. Applique le sang de Jésus dans ta vie. Que le sang agisse, intervienne. Que le sang agisse puissamment dans nos vies, dans ta vie ce matin, au nom de Jésus. Malekebo Shakaya, Ratakaba Ribo Shakaya. Míedo gbe ɖa le Yesu ƒe ŋkɔ me. Dziƒo kple anyi, nye xɔname atso Yehowa. Ah. Dziƒo kple anyi. Meɖe kuku ne nya ha kɔa ete di ha di ha ya. Awo nye xɔname atso Yesu. Dziƒo kple anyi gbawɔla gbɔ. Mígadza yi edzi míado gbe ɖa. Nous allons encore prier. Demande le secours de l'Éternel dans ta vie maintenant. Afi sia afi nèlea, bia Mawu ƒe xɔname gblɔ be le Yesu ƒe ŋkɔ me. Yesu, wò xɔname ne do ŋutilã le agbenye me. Do gbe ɖa fifi la. Yesu ƒe xɔname nedo ŋutilã le agbewo me, le agbewo ƒe domaine ɖe kpekpe me. Do gbe ɖa gblɔ be le Yesu ƒe ŋkɔ me, Yesu, wò xɔname nedo ŋutilã le agbenye me, agbenye ƒe domaine ɖe sia ɖe. A, ne ame ɖe le lé dɔ le mía domea, xɔ dɔyɔyɔ. Yesu ƒe xɔname neyɔ dɔ wò. Yesu ƒe xɔname netu ka ame aɖe fifi la. Ame aɖe yi ke nye kluvi na gbɔgbɔvɔ. Gbɔgbɔvɔwo le torturer, wole maltraiter ame ɖe ƒe agbe, wole connecter le gaƒoƒo ya mea. Yesu ƒe xɔname netu wò fifi la. Que le secours de Jésus te touche, se manifeste dans ta vie. Sois délivré de tout lien satanique, démoniaque. Au nom de Jésus, prie partout où tu te trouves. Demande le salut de Jésus. Le secours de Jésus. Be Yesu ƒe xɔname le egbe le wetri ya mea do ŋutilã do ŋutilã le agbenye ƒe domaine ɖe kpekpe me. Yesu ƒe xɔname, le salut, Yesu ƒe kpekpeɖeŋu a intervient dans nos vies, dans la vie de ce frère. Au nom de Jésus, agbe ɖe keke yi ke tsaka le gaƒoƒo ya me. Toute vie troublée, bousculée, bouleversée actuellement, secours de l'Éternel intervient dans cette vie maintenant. Mais le gbe dom ɖa, nous prions maintenant pour toute personne troublée qui est connectée, toute personne qui vit dans la tristesse, le chagrin, toute personne qui est bouleversée en ce moment, que le salut, le secours de l'Éternel agisse maintenant, intervienne maintenant dans ta vie, au nom de Jésus. Mawu ƒe xɔname, ah, manifeste-toi, Éternel. Wɔ dɔ le míaƒe agbe me, wɔ dɔ le ŋutsu ɖe ƒe agbe me, le nyɔnu ɖe ƒe agbe me. Ao, Yesu, le wetri ya mea, ɖaseɖiɖi ɖewo la nɔ mía si. Ta dɔ wò xɔname ɖe ɖa mí fifi la. Dɔ wò xɔname ɖe ɖa fifi la. Le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me, me míele gbe dom ɖa, meɖe kuku afi sia afi nèle ado gbe ɖa, do gbe ɖa. Le Yesu ƒe ŋkɔ me, wò ŋutɔ agbewo ƒe aspect, agbewo ƒe domaine yiwo ke ehiã Mawu ƒe intervention lea, wò ŋutɔ enya wo. Ne ele dɔ lém, do gbe ɖa gblɔ be Yesu yɔ dɔm fifi la. Yesu, wò xɔname ne yɔ dɔm fifi la. Yesu, ne edɔ ƒe nyawoea, Yesu, metsɔ nye dɔ gblẽ ɖe asiwò me. Agis, agis maintenant au nom de Jésus. Likabaraba shakalaba. Ribabaya. Rekabo sheketekebe. Makatakaba rakabaya. Ribo rikatakaba katakaba. Do gbe ɖa bia Mawu ƒe xɔname be Yesu, wò xɔname nedo ŋutilã le agbenye me la. Ao, Yesu, mele gbe dom ɖa ɖe ame sia ame yi ke le connecté le gaƒoƒo ya mea. Yesu, mi maganye enu ya ame yiwo ke la sena ame buwo ƒe ɖaseɖiɖi ao. Ame yiwo la xlẽna témoignage biblique wo kɔa evɔ o. Medo gbe ɖa fifi la le Yesu ƒe ŋkɔ mea. Srã mi kpɔ, srã ŋutsu ma kpɔ. Visite cette sœur maintenant au nom de Jésus. Visite-nous favorablement. Seigneur, visite-nous favorablement. Dieu de miracle, miracle worker, visite-nous favorablement. Visite ce frère, visite cette sœur maintenant au nom de Jésus. Visite-nous, que ton secours nous assiste, nous accompagne, se manifeste maintenant. Yɔ dɔ mía ame yiwo le lé dɔ le Yesu ƒe ŋkɔ me. Yɔ dɔ mía ame yiwo katã nye dɔnɔa. Yɔ dɔ mí dɔlélewo ne bu le míaƒe lãme. Etadzi ƒe dɔlélewo, eʋume ƒe dɔlélewo, ƒodome ƒe dɔlélewo, a dɔlélewo ne dzo, ne dzo Yehowa. Wòasi ne yɔ dɔ mí le ŋdekanye ya. Wòasi ne yɔ dɔ ŋutsu ɖe, wòasi ne yɔ dɔ nyɔnu ɖe le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Wò xɔname ne ɖe eɖokui fia. Wò xɔname ne dze le míaƒe agbe me. Makatabo shakaya rakatabaya katakaba. Makabo shakaya. Nous avons prié au nom de Jésus. Míedo gbe ɖa le Yesu ƒe ŋkɔ me. Mígadza do gbe ɖa. Do gbe ɖa ɖe kɔsiɖa ya ta. Tsɔ kɔsiɖa gblẽ ɖe Yesu ƒe asi me. Gblɔ be, Yesu, metsɔ kɔsiɖa ya gblẽ ɖe asiwò me. Yesu, megblẽ kɔsiɖa ya. Cette semaine, Seigneur, nous remettons la semaine en tes mains. Seigneur, nous voulons vivre de façon pratique ta visitation. Nous voulons vivre, expérimenter ton secours éternel. Ah, nous prions pour cette semaine. Bénis la semaine, Seigneur. Nous voulons voir tes signes, nous voulons voir tes merveilles s'accomplir dans nos vies. Makataba sheketekebe. Lou makarabaya. Prie maintenant. Prie pour cette semaine. Do gbe ɖa ɖe kɔsiɖa ya ta. Bia Mawu ƒe xɔname na kɔsiɖa ya. Mawu ƒe asi ne se manifester le kɔsiɖa ya me le agbewo me. Mawu ne wɔ dzesi kple nukunu le agbewo me. Mawu ne srã wò kpɔ, ne srã wò kpakple wò aƒe kpɔ le Yesu ƒe ŋkɔ me. Mawu ne srã wò kpɔ le aƒe me. Mawu ne srã wò kpɔ le dɔ me. Mawu ne wɔ nu enyuie na wò le kɔsiɖa ya me. Ye do gbe ɖa le Yesu ƒe ŋkɔ me. Nous avons prié au nom de Jésus. Nous avons prié au nom de Jésus. Migadza yi dzi míado gbe ɖa. Nous allons encore prier. Prie pour ce mois de novembre. S'il te plaît, prie pour le mois de novembre. Do gbe ɖa ɖe novembre do gbe ɖa ɖe novembre ƒe wetri ya ta. Prie, demande la grâce, le secours de l'Éternel. Le secours de l'Éternel. We are no focused, hein, no concentré. Et nous mi le bia ye nye Mawu ƒe xɔname. Mawu ƒe xɔname. Mawu ƒe xɔname. Mois de novembre ya le asiwò me ɖela Yesu. Tɔ gbedodoɖa, prie pour ce mois. Mawu ƒe xɔname do ŋutilã le agbenye me. Mawu ƒe xɔname do ŋutilã le nɔvi ɖe ƒe agbe me le mí katã míame yiwo le connecté. Ah, Mawu míaƒe participation na prière ya manye dzodzro. Yesu karabashakatakaba rikabo shikayakata mandebro shakatakaba le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Wò xɔname ne dze, wò xɔname ne se manifester le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me le mois de novembre ya me. Mawu na ɖaseɖiɖi ɖe nɔ mía si le mois de novembre ya me le Yesu ƒe ŋkɔ me, le Yesu ƒe ŋkɔ me. Mía expérimenter wò Mawu ƒe xɔname la. Ah, manyi enya gbɔlo parole simple vide míagblɔ o. Ao, míakpɔe kple míaƒe ŋkuwo ye míaɖi eƒe ɖase. Bakatabaya katalabaya reborakaba seketekebe. Ye do gbe ɖa le Yesu ƒe ŋkɔ me. Nous avons prié au nom de Jésus. Míagado gbe ɖa. Nous allons encore prier. Limakaba shalabakaya. Nous allons encore prier. Míagado gbe ɖa ɖe egbe ƒe ŋkekea ta. Prie, prie, prie pour cette journée. Do gbe ɖa ɖe egbe mardi ƒe ŋkekea ta. Prie pour la journée de mardi. Le secours de l'Éternel. Pour cette journée de mardi, le secours de l'Éternel. Yehowa ƒe xɔname. Yehowa ƒe xɔname ɖe ɖokuiwò fia le egbe braɖa ƒe ŋkekea me. Yehowa ƒe xɔname míakpɔ wò kple míaƒe ŋkuwo le egbe braɖa ƒe ŋkekea me. Makarebo shikadabaya. Ratalababa rababa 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 rikakatakabaya. Ribabo shikayakaba katalaba. Ah, le secours de l'Éternel. Yehowa ƒe xɔname ne ɖe ɖokui fia le egbe braɖa ƒe ŋkekea me. Míedo gbe ɖa le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Nous avons prié au nom de Jésus. Ah, afi sia afi nèlea wɔ ɖeka míado gbe ɖa. Je vais prier pour toi. Partout où tu te trouves, sois dans le même esprit avec nous. Unis-toi d'esprit avec nous. Nous allons prier. Míado gbe ɖa wɔ ɖeka míado gbe ɖa afi sia afi nèle wɔ ɖeka míado gbe ɖa le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Mawu medo gbe ɖa ɖe nɔvi ɖe kpekpe yi ke le connecté le programme de prière ya mea. Medo gbe ɖa ɖe ta fifi la le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Mi do gbe ɖa Aƒetɔ, mi le bia wò Mawu ƒe xɔname, xɔname si ke tsona wò Mawu gbɔ. Eto vovo na xɔname si ke tsona amegbetɔwo gbɔ. Eto vovo na xɔname si ke tsona gbɔgbɔ vɔ̃wo gbɔ. Xɔname nyuietɔ kekeakea ewò Mawu gbɔe wòtsona. Ta míbia xɔname ya le wetri ya me le Yesu ƒe ŋkɔ me. A Yesu, wò xɔname nedo ŋutilã le nɔviŋutsu ɖe sia ɖe ƒe agbe me. Wò xɔname nedo ŋutilã le nɔvinyɔnu ɖe sia ɖe ƒe agbe me le Yesu ƒe ŋkɔ me. Srã mí kpɔ, srã ame aɖe kpɔ fifi la. Srã nɔviŋutsu ɖe kpɔ fifi la. Srã nɔvinyɔnu ɖe kpɔ fifi la le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Mi le gbe dom ɖa, dɔnɔ ɖe kpekpe yi ke le suivre mi fifi la, xɔ dɔyɔyɔ le Yesu ƒe ŋkɔ me. Dɔléle ɖe kpekpe yi le lãme na wa, dɔlélea ne bu le Yesu ƒe ŋkɔ me. A, eɖanye tension ƒe dɔléle ya, eɖanye cancer ya, eɖanye ayiku, insuffisance rénale, mi do gbe ɖa le Yesu ƒe ŋkɔ me. Xɔ dɔyɔyɔ fifi la, xɔ dɔyɔyɔ fifi la. Yesu ƒe kabia ne yɔ dɔwò le Yesu ƒe ŋkɔ me. Mi do gbe ɖa ɖe míaƒe dɔwo ta. Edɔ ɖe kpekpe yi ke nèwɔna, meyra dɔa le Yesu ƒe ŋkɔ me. Asi ɖe kpekpe yi ke nèsana, meyrae le Yesu ƒe ŋkɔ me. Projet ɖe kpekpe yi le asiwòa, Yehowa neyra, Yehowa neyra, Yehowa neyra le Yesu ƒe ŋkɔ me. A, mi le ɣeyiɣi sesẽ me o, mi mele ɣeyiɣi sesẽ me o. Míaƒe Mawu te ŋu wɔna nukunu, ete ŋu yrana. Yehowa neyra wò le agbɔsɔsɔ me le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Mawu, mído gbe ɖa. Nɔvi ɖe yi ke ele kpe fu le nu vɔ̃ ɖe ƒe asi me. Ame aɖe le kpe fu le ahanunu ƒe asi me. Ame aɖe le kpe fu le e drug, aɖitama, cigarette. Ele xlɔ̃ be yeaɖe asi, mete ŋu le ɖe asi o. Medo gbe ɖa le Yesu ƒe ŋkɔ me. Mebrise kama le agbewò me. Ahanunu ƒe ka anu aha amu vluvluvlu. Metso kama le agbewò me. A siga yɔyɔ, drug zazã, metso yeƒe ka le agbewò me. Ɖoɖo baɖabaɖa ɖe kpekpe Satana ɖo ɖe agbewò ŋutia, mava eme o. Le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me míedo gbe ɖa le. Mawu ƒe asi nenɔ anyi kple wò. Yehowa ƒe xɔname nedze ŋgɔ wò. Egbe braɖa nezu yayra ƒe ŋkeke na wò le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Amen. Mawu neyra wò afi sia afi nèle, partout où tu te trouves en ce moment. Que le Seigneur te bénisse abondamment. Mekpɔtɔ le gblɔe me be thème ya meɖe kuku meganye thème gbalo na wò. Eye míanɔ hlẽ anɔ gblɔe koe vɔ ao. Nye ŋutɔ yi ke le gblɔ nya na woa, je suis déterminé à expérimenter d'autres dimensions plus élevées du secours qui vient de l'Éternel. Ta mele do ŋusẽ wò hã be nɔ décidé, ka ɖe ɖokuiwò dzi be adze kaka wetri ya la vɔa, témoignage ɖo la nɔ asinye. Wòle se nya, témoignage ɖo la nɔ asiwò. Mawu ne yra wò. Meɖe kuku na ame ɖe le suivre mi et tu n'as pas encore donné ta vie à Jésus. Jésus n'est pas le Seigneur, le sauveur de ta vie. Tu n'as pas de relation vivante avec Jésus. Kadede mele wò kpakple Yesu dome. Mɔnukpɔkpɔ nyuietɔa yea. Ne ele suivre mi fifi le afi sia afi nelea, ye womekpɔ tsɔ agbe wò tsɔ na Yesu o. Kadede ɖeke mele wò kpakple Yesu dome o. Mɔnukpɔkpɔ nyuietɔa yea. Mɔnukpɔkpɔ nyuietɔa yea. Ye magblɔe na wò be safi ɖekae nye be safi ɖekae clé principale enye be pour expérimenter le secours que Jésus donne, tu dois avoir une relation vivante avec Jésus. Eye nye nyuietɔa. Ta afi sia afi nèlea, wɔ ɖeka míado gbe ɖa. Ne ènya be wometsɔ agbe wò na Yesu oa, mɔnukpɔkpɔ nyuietɔa eya. Ne rate pas cette occasion ce matin. Wɔ gbedodoɖa ya kpe ɖe mía ŋuti. Gblɔe, dis avec du fond de ton cœur, dis, gblɔ bena kple wò dzi blibo be, Aƒetɔ Yesu, mexɔe se bena èlɔ̃ nye hã eye èku ɖe nye hã nye nu vɔ̃wo ta. Aƒetɔ Yesu, le ŋdekanye ya, metsɔ agbenye na wò. Tsɔ nu vɔ̃nyewo kem eye nànam agbe. Aƒetɔ Yesu, medo ŋugbe na wò be manye wò ɖeka pɛ tɔ. Megbe nu le nu vɔ̃ sia nu vɔ̃ gbɔ. Megbe nu le gbɔgbɔ ɖe kpekpe gbɔ. Manye wò Yesu ɖeka pɛ tɔ. Amen. Míado gbe ɖa. Mawu, meda akpe, akpe na wò le nɔvi ɖe sia ɖe yi ke wɔ prière ya ƒe agbe ta. Megblẽ wo ɖe asiwò me, ɖu dzi na wo eye nàto wo dzi a aɖe luʋɔ geɖe na ɖokuiwò le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Amen. Mawu ne yra wò le ŋdekanye ya. E, ne ame ɖe wɔ prière ya, prière du salut, wòtsɔ agbe wò na Yesu le ŋdekanye ya, mado ŋusẽ wò be a contacter mí, wosea? Mía orienter wò ye mídza kpe ɖe ŋutiwò aɖe aɖaŋu na wò. Nous allons te donner de bons conseils. Interdit de donner de mauvais conseils. Ta Mawu ne yra wò le afi sia afi nèle. Mia ame yiwo katã kpɔ gome le ŋdekã ya ƒe gododo prière ya mea, edu ɖe kpekpe ke me wòlea, Mawu ƒe amenuveve ne dze ŋgɔ wò. Ẽ, le secours de l'Éternel ne dze ŋgɔ wò. Ne ʋu ʋɔtruwo le ŋgɔ wò, ʋɔtru sesẽwo kekem. Medo gbe ɖa be le ŋkeke ya mea, Yehowa ƒe xɔname, le secours de l'Éternel, mebe ne ʋu ʋɔtru sesẽ ɖe kpekpe le ŋgɔ wò, ʋɔtru ɖe kpekpe yi ke gbe be maʋu le ŋgɔ wò eƒe geɖewoe yawoa, Yehowa ƒe xɔname ne ʋu ʋɔtrua le ŋgɔ wò le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. E míaƒe information gbãtɔa, mía aime míame page-a, e page-a eme ŋkɔe nye Pasteur Vivi Kɔdzo, mía aime eye mía partager programme de prière kple mía nɔvi bubuwo, mía informer ame buwo, ame yiwo nyi Togotɔ, ame yiwo se ʋegbe koa. Mía informer wo bena woate ŋu kpɔ gome le programme nyɔe ya me ye megblɔnɛ be mía ame yiwo le Togoa, ne míate ŋu répondre na besoin de forfait parce que amewo gblɔna na amewo se plaindre na be forfait mele yewo si yewoate ŋu suivre o eye mle gblɔ be egbea Togocel ɖo forfait ɖe. Togocel ɖo forfait ɖe wosanɛ 450 ne woƒlea wola nɔ 2 giga ewɔna dɔ de 22 heures à 6 heures wola te ŋu ple eye wola participer prière a forfait a ne wobe aƒlea, c'est étoile 919 étoile 10 dièse. Menye nye le se o lo Togocel le se, donc étoile 919 étoile 10 dièse quoi wola ƒle forfait wa 450 ye wotsã wola kpɔ gome le eye gbedodoɖa ya me. Mawu ne yra wò. Eye maɖo ŋkui na mía nɔnɔewo be etsɔ fɔfɔ me 4h45 a míado go míagayi ɖe gbedodoɖa dzi etsɔ fɔfɔ me 4h45. Etsɔ fɔfɔ me 4h45. Ye magagblɔe be etsɔ ya etsɔ ku ɖa gbea mí nous allons jeûner. Nous allons jeûner. Ye un seul thème, le secours de l'Éternel. Le secours de l'Éternel. Enana madimadiwo dzina. Ele se nya. Mawu ƒe xɔname nana madimadiwo dzina. Enana kukuwo fɔna. Ta thème ɖeka tanya ɖeka pɛ koe le mía si le jeûne me. Ne etsɔ ƒe journée egbe yi nanɔ do ɖa koe nyi be Mawu ƒe xɔname do ŋutilã le agbenye me. Mawu ƒe xɔname do ŋutilã le agbenye me. Ne wonyi dɔnɔa, Mawu ƒe xɔname yɔ dɔm. Mawu ƒe xɔname yɔ dɔm. A le dɔ me, Mawu ƒe xɔname intervient dans mon entreprise, intervient dans mon commerce. Ɖe zɔ le nye dɔ me, ɖe zɔ le nye nusasawo dzi. Mawu ƒe xɔname tɔn foyer ado gbe ɖa ɖe srɔ̃ɖeƒewo ta. Mawu ƒe xɔname ne azi ne ɖu fia le wò srɔ̃ɖeƒe. Mawu ne yra wò. Ta me be etsɔa jeûne prière, etsɔa jeûne prière. Ne glo ne gloa midi. Hein, au moins midi ya la ƒo sɔ keŋ gbɔ la ɖu nu. Ne ame ɖe la te wɔe kaka 14 heures a, Mawu ne yrae. Ne ame ɖe la yi 16 heures, Mawu ne yra wò. Et ne ame ɖe la yi 18 heures a, Mawu ne yrae. Inspiration ko sentira. Ye menu ye o la o, Mawu ne yra wò. Ye jeudi matin 4h45 a, nous allons terminer la prière de cette semaine. Ta Mawu ne yra mi mebe na ame ɖe xɔ Yesua, amea ne contacter mi miame numéro ele défilé le écran me ŋkume. Tu peux nous contacter. Et pour toute information, question, requête de prière, témoignage, tout ça là, atteint contacter Mifa. Notre page, c'est Pasteur Vivi Kodjo. Notre chaîne YouTube aussi, c'est Pasteur Vivi Kodjo. Miame numéro WhatsApp, c'est +228 93 52 21 21. +228 93 52 21 21. Et nkeke ya ne dzedzi na wo etsɔ fɔfɔ me 4h45 míado go míado gbe ɖa. Wɔ ɖeka míado gbe ɖa. Mawu medo gbe ɖa, megado gbe ɖa, mígblẽ mía ɖokuiwo ɖe asiwò me. Yehowa ƒe xɔname, mídi be míakpɔ wò kple ŋku. Job be ɖe be woƒo nu le ŋutiwò mese, vɔ azɔ nye ŋutɔ nye ŋkuwo kpɔ wò. Mawu, míwo hã mídi be mía ŋutɔ mía expérimenter wò personnellement dans tous les domaines de notre vie. Ta megado gbe ɖa ɖe frère ma ta, medo gbe ɖa ɖe sœur ma ta. Wɔ nyuie na mí, wɔ nyuie na mí. Egbe ƒe ŋkekea nezu yayra ƒe ŋkeke na mía dometɔ ɖe sia ɖe. Le Yesu ƒe ŋkɔ me, mígblẽ futɔ ƒe dɔwɔwɔ ɖe kpekpe dome, mígblẽ míaƒe srɔ̃ɖeƒewo ɖe asiwò me. Ɖu dzi na míaƒe srɔ̃ɖeƒewo kekem le Yesu ƒe ŋkɔ me. Mía vi yiwo tɔ suku dzi le Togoa, mígblẽ wo ɖe asiwò me. Wɔ nyuie na mía dometɔ ɖe sia ɖe le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Migasama coronavirus ƒe dɔléle ya. Yesu, ɖe mí le dɔléle baɖabaɖa ya ƒe asi me. Mítsɔ Togo nyrɔ ɖe ʋua me. Mínyrɔ Togoviwo katã le Togo kple duta ɖe wò ʋua me le Yesu ƒe ŋkɔ me. Míbia wò amenuveve akpe na wò le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Amen. Xɔa mí le dza do baba yi na mie ya. E mi eha ya ye mi tsɔ le do baba yi na o. Ŋkekea ne nyo. Eh, marche avec Jésus. Zɔ kple Yesu lo. Eyi tsɔ 4h45. Bye bye. Xɔnametɔ, xɔnametɔ.